Nā, kua tīmata te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o Mātaatua ki roto o Pōtiki. E hia tāngata kua tae atu ki te mātakitaki i runga i te mōhio kei te pakanga ngā kura nei kia haere rātou ki te whakataetae o te motu ka tū ki Whakatū ā tērā tau. He maha ngā kapa hou i tū i te rā nei, nā reira, me whakawhiti atu tātou ki tā tātou tangata o Te Waiariki, ki a Tīmoti Tiakiwai. E hoa, e mihi atu ana ki a koe. Tēnā, kōrero mai rā mō ngā kapa hou i tū i te rā nei. Ko wai mā? Ai Scotty, ko ngā kapa tokowhā i tū i tēnei rā ko Te Whānau a Apanui, ko ngā kura o Te Pou Whenua, ko Te Kura o Te Orīni, ko Te Kura Māori ā-Rohe o Waiōhau, rātou ko Te Kura o Te Whāiti, ko Te Urewera anō tētahi. Nō reira, ko ngā kura hou i tū, ko ngā kura pakupaku i whakakao, i whakatōpū i a rātou anō kia tū rātou hei kapa I roto i ngā whakataetae i tēnei rangi. E hoa, kei konā koe hei taringa mō, mō tātou katoa, hei, hei kanohi, hei karu rānei mō tātou katoa, nō reira, ki tō mātakitaki atu, ki tō whakarongo atu, i pēhea te taumata o te whakataetae i tēnei wā? Well, me pono taku kōrero, Scotty, kua piki rawa te, te taumata o te kapa haka, ā, ha, kare, kare, karekau i konei noa i hui mātātua, engari Puta noa i te motu, i ngā kura tuarua, kua kite i te nui o te atamira, te rahi o ngā rauemi, pēnei noa i te Matatini, ki taku kōrero, me pono taku kōrero i korā, e rono ana koutou ko te reo whakakoko o Mauao tēnei, e whakawātea ana i te atamira nō reira, kai konei kē te taumata, kai taumata kē, kai ngā rangi tūhāhā, Scotty. Hei āhea tātou mōhio ai ko wai i hua, ko wai i toa? Ā, ā, katahi anō a Te Reo Whakakoko ka oti, ā, engari hai te takiwā o te rima karaka a tātou ka rongo ko wai i hua, ko wai i toa, ā, ko wai rā ka whakakanohi i te rohe o Mātaatua, ā, i ngā whakataetae ā-motu ka tū ki Whakatū a tērā tau. Scotty. Kare kore e hoa, nā te mea i reira koe mai te tīmatanga o te rā, ā, taka rawa mai ki tēnei hāora tonu nei, kei roto i a koe ētahi whakaaro Ko wai ngā kapa ka eke ki te taumata, nō reira ki ō whakaaro e, e te tohunga kapa haka e Tīmoti, e, e hoa, ko wai ngā kapa e toru, ki ō whakaaro, ngā kapa e toru, tērā pea ka eke ki te taumata, ka haere ki te whakataetae o te motu, ki te whakakanohi i te waka o Mātaatua. Mōhio koe me noho au ki runga i te taiapa, ka hē noa iho au mehemea ka whakahua i taku tokotoru, engari, e aua, me pono taku kōrero, E aua, koira te taumata, ā, tērā pea koutou e mātaki mai ana, ā, te rūkahu o tēnei, e he, koira te taumata i mātātua i tēnei tau Scotty. Ka pai tēnā whakautu, Tīmoti, ka pai tēnā whakautu. E noho koe ki te taiapa, he, he wāhi haumaru te noho ki te taiapa, nō reira, mihi ana, mihi ana ki a koe e Tīmoti i ēnā kōrero katoa. Tēnā koe e hoa. Ka nui te mihi atu ki a koe. Hoi anō rā i te iwi Tīmoti Tiakiwai, arā, e mātakitaki ana i te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te waka o Mātaatua ki roto o Ōpōtiki.